channel. Bersama dengan saya, Yandri. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas salah satu jam tangan yang saya beli di salah satu online web store yang sudah cukup dikenal oleh banyak orang. Saya tertarik untuk membeli jam tangan ini dikarenakan harganya sangat terjangkau dengan jaminan produk original. Dan selain karena harganya yang sangat murah, salah satu hal yang menjadi alasan saya untuk membeli jam tangan ini karena saya ingin memastikan apakah produk yang dijual ini benar-benar adalah produk original yang dijual dengan harga murah. Dan tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kita unboxing barangnya. Ini adalah produk yang saya beli di salah satu online web store yang sudah cukup dikenal oleh banyak orang. Kita unboxing dulu barangnya. Secara wrappingnya cukup bagus dan cukup aman. Dan langsung saja kita coba bongkar apa aja yang ada di dalam kotaknya. Dan inilah kelengkapan yang didapat. Ada satu box Daniel Wellington dan satu goodie bag yang bisa kita gunakan untuk memberikan gift atau hadiah kepada orang lain jika memang kita berencana untuk memberikan kepada orang lain. Dan langsung saja kita lihat apa aja yang ada di isi kotak di dalam box Daniel Wellington ini. Kita bahas dulu dari kemasannya. Secara kemasan terlihat ini adalah box yang memang original, tapi kita belum bisa memastikan apa yang ada di dalam ini benar-benar original atau enggak. Kalau kita bandingkan, saya di sini ada jam tangan dari Alexander Christie yang memang produknya itu adalah benar-benar produk original. Saya ingin membandingkan kualitas dari bahan kotaknya itu apakah benar-benar sepremium yang memang barang original atau tidak. Kalau kita lihat secara kualitas boxnya hampir mirip, cuman yang membedakan ini dia berbahan dasar dari kayu, ini dia berbahan dasar dari seperti kertas tapi dilapisi banyak dan lembut. Oke, kita kembali ke jam tangannya. Oke, langsung saja kita lihat apa aja yang ada di dalam boxnya. Pertama, sudah pasti ada jam tangannya. Jam tangan dari Daniel Wellingtonnya langsung, yang masih tertutup rapi oleh plastik. Dan kita lihat apa saja kelengkapan yang ada di dalam kotak ini. Ada dudukan buat jam tangannya. Dan kita lihat di dalamnya ada apa lagi. Ada seperti SIM ejector, tapi saya masih kurang tahu ini fungsinya untuk apa. Cuma nanti kita lihat. Dan di sini isinya ada user guide yang berfungsi untuk memberitahu penjelasan bagi kita apa saja fitur-fitur yang tersedia di jam tangan ini. Pertama, jam tangan ini water resistant. Jika kita bisa lihat, di sini diberi keterangan jam tangan ini water resistant.
Dan di halaman paling belakang tertulis kartu garansi, yang sudah jelas kartu garansi ini tidak berlaku secara lokal. Kartu garansi ini pasti berlaku hanya untuk internasional, karena yang saya tahu barang ini adalah barang yang tidak masuk secara resmi ke Indonesia, atau dalam kata lain masuk secara ilegal. Sekarang kita bahas saja langsung jam tangannya. Kita lihat apakah jam tangan ini benar-benar adalah jam tangan original dari Daniel Wellington, atau hanya kotaknya saja yang original dan kita melihat dari garansinya yang membuat dia terlihat seperti original. Kita lihat dulu. Kalau dari kita lihat secara fisik, ini terlihat original. Tapi coba kita pastikan lagi apakah memang ini benar-benar original atau tidak. Kalau secara tipis, Daniel Wellington adalah jam tangan yang sangat tipis. Ini terlihat jam tangan ini tipis. Jika kita melihat, ini jam tangan tipis, sangat tipis. Dan kita bisa melihat di sini tertera ada serial number yang menunjukkan bahwa ini adalah benar-benar barang original, bukan barang palsu. Jika kita lihat di sini juga ada tertulis DW yang menunjukkan bahwa ini adalah kualitas dari Daniel Wellington. Daniel Wellington yang kalau kita pernah membeli barang yang palsu, di sini ada spasi. Di antara D dan W di sini ada jarak, ada spasi. Tapi ini tidak ada. Maka dari itu, saya sudah bisa menjamin ini adalah produk asli, walaupun murah. Dan bisa kita lihat di sini juga untuk pengaturan waktunya, dia cenderung ada bentuk seperti oval. Jam tangan dari Daniel Wellington yang asli memang memiliki ciri khusus di sini. Dia memiliki ciri khusus di mana untuk perputaran arah settingan jamnya dia berbentuk oval, dan jika kita melihat yang palsu, di sini dia tidak berbentuk oval melainkan rata dan cenderung lebih besar ketimbang ini. Dan kita lihat sendiri dari strapnya. Kita lihat strapnya ini terbuat dari tali mesh atau tali jaring yang berbahan dasar seperti baja. Dan jika saya melihat dari website resminya, ini adalah bahan dari baja yang anti karat. Dalam artian jika kita menggunakan di dalam air atau dalam keadaan apapun, Daniel Wellington menjamin bahwa jam tangan ini anti karat. Dan secara desain, jam tangan ini sangat elegan untuk para wanita, sangat cocok untuk wanita dalam bentuk fashion. Oke, langsung saja coba kita lihat bagaimana cara memasang jam tangan ini. Karena jam tangan ini memiliki model yang cukup berbeda dari jam tangan pada umumnya. Cara memasang strapnya coba kita pelajari bersama. Terlihat bagus ketika kita memasangnya. Dan jika kita lihat apakah fungsi dari yang modelnya seperti SIM ejector ini, kita lihat apakah fungsi dari alat ini. Oke, ini untuk adjust, untuk kita rubah posisi ukuran tangan kita. Di sini ada alat yang seperti SIM ejector berfungsi untuk merubah. Dan selain desain dan harganya yang sangat terjangkau, jam tangan ini sangat gue rekomen banget buat kalian semua yang sedang mencari hadiah untuk pasangan kalian atau untuk orang yang sangat kalian kasihi, entah itu orang tua atau teman kalian. Mungkin sekian dulu untuk video kali ini. Dan jika ada komen dan saran, kritik dan masukan bagi saya, jangan sungkan untuk komen di description. Akhir kata, God bless you all.